Jari, orang-orang kafir Quraisy, dengan-dengan kafir Quraisy laeq, siq meriq gitaq dengan-dengan saq tame ojok agame Islam, selapuq dengan-dengan saq tame ojok agame Islam niki tesiksa laeq setelah lebih care siq yaq pesakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun ndin berhasil. Jari unin dalem kitab sirah niki nggih. لما رأت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم أصبح عزيزا محترما امتنعوا عن أذاه. Tatkale liwat, tatkale engat siq dengan kafir laeq nggih. Mun engat dengan kafir bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin mulia di hadapan kaumnya, semakin terhormat, امتنعوا عن أذاه. Engkah laguq siksa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkah ganggu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq وأقبلوا على أصحابه بالإيذاء. Sahabat lain. Sahabat lain. Ye mun rong-rongin isiq orang-orang kafir Quraisy. Nah, sahabat, ye lain, ye lalo siksa. Macem tenapi para sahabat. ولا سيما المستضعفين الذي لا ناصر لهم. Apalagi dengan-dengan saq lemah-lemah, saq jeleng-jeleng, saq ndeq naraq jaq jari bantuan, jaq sangan-angan noh tenapi. Nah, berbicara orang-orang kafir niki membuat satu kesepakatan. فأخذت كل قبيلة تعذب من أسلم منها بالحبس والضرب والجوع والعطش. Jari, care piaq kesepakatan di seluruh Jazirah Mekah niki lagi. Jari, nuning komentar komandan Abu Jahal nggih. Nah, ni setiap kampung, setiap kampung adeq piaq jari tukang pukul. Adeq piaq jari tukang pukul dengan-dengan saq bani tame jok agame Islam, adeq siksaan berimbintan, adeq jangke tulak jok agame kafir. Tesiksa, wah sai-sai tame jok agame Islam, wah araq doang. Tiap kampung niki tukang pukul. Mun kayuq, sekedar kayuq, macem tan tapiq nggih. Terus, pertama, بالحبس, tepenjara. Penjara tan tapiq para sahabat-sahabat saq tame jok agame Islam. Terus, araq saq والضرب, tempuk, ya, kenyeke lose, nggih. والجوع, ndeq tebeng mangan, ndeq tebeng enem. Ah, menangkep binatang, maksudnya kafir, nggih. Ndeq tebeng mangan, ndeq tebeng enem. حتى صار الواحد منهم لا يستطيع الجلوس. Jangke-jangke di antara mereka para sahabat-sahabat engkah tao tokol tan tapiq. Engkah tao tokol. ولا يدري ما يقول, jangke engkah tao ni dengan ngeraos. Yen tan siksa. ولا يدري ومن شدة العذاب. Siq sakit laloq dan tesiksa para sahabat-sahabat, dake meno bertahan, nggih. Bertahan teguq keyakinan dalam memeluk agama Islam. Ndeq nah jeke becat-becat ngengok. Nah, ie saq penting niki akhir zaman niki perlu ya jari renungan tiang pelungguh ndeq lan tu jongkok bepeng ngasih 50.000 mungkin, nggih. Nah, ie saq penting niki akhir zaman. Ingat sejarah para sahabat-sahabat Nabi, sampai tepenjara, sampai tempuk, sampai tebeng mangan enem, jangke engkah tao ngeraos, engkah tao tokol, dan tapi dake meno tahan teguq pendirian untuk Memeluk agama Islam, teguq akidah, teguq tauhid. Wa mimman udzibu Bilal. Setengah daripada niki sahabat-sahabat niki adalah Sayyidina Bilal. Nah, Sayyidina Bilal niki berembe tesiksa. Kana Sayyidu Umayyah ja'alu fi unuqi hablan. Tetali belung nggih, isiq bos. Aran panjang jari. Wah, nah tetali belung, wa yadfa'u ila sibyan yal'abuna bi, tejauq, tejauq jok kanak bejojoran mun toros, terus mare dengan oros Jawa. Nggih, mungkin namun ada bau Jawa, mun toros siq kanak. Iya, nah, tapi Sayyidina Bilal. Laguq napi kalimat yang dikeluarkan oleh Sayyidina Bilal? Yaqulu ahad, ahad, ahad. Ndeq wah berubah ucapan Sayyidina Bilal, tetep aku Allah Subhanahu wa Ta'ala Esa. Berembe entan tesiksa Sayyidina Bilal, wa kana yakhruju bihi fi ramli syadidil hararah alladzi law wada'at alaihi qit'ata lahmin lanadajat. Tejauq jok to leq lendang saq nyanter panas, saran Mekah nondi, silaq ketuan. Bapak Haji, lupaq. Lupaq aran pasengan, aran Bapak. Nah, ndeq ketuan lupaq. Haji Sudadi. Nggih. Ye ketuan ye sewah lalo jok Mekah, berembe kepanas tanaq Mekah leq waktu jam 12 sampai jam 2 niki, nggih. Jangkune tesebut leq kitab, siq panas tanaq Mekah niki ande tekoloq jangan, langsung masak. Panas, tijoring jadi naraq, berembe kepanas, ya masak. Ya masak jangan, nggih. Nah, niki kepanas, leq dese Mekah niki. Nah, ye taoq lalo toros, Sayyidina Bilal niki. Mun tedemakang batu saq beleq terus isin tepuk. Mun tekulu leq dade, summa yaqulu lahu, beruni bos eno. Eh Bilal, la tazalu hakadha hatta tamuta aw takaffara bi Muhammadin. Wa ma zala kadzalika hatta ishtarahu Abu Bakrin wa khalasahu. Beruni bos, eh Bilal, ndeq yaq mentelah siksaan. Lamun ndeqman kojoh, ndeqman pelot, ndeq siksa, mentelah siksaan. Atau ye tulak jok agame papuq baloq tu ni. Napi jawaban Sayyidina Bilal? Jawaban Sayyidina Bilal, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir." Timaq mesiksa jangke mate, jangke bepisah nyawe dait awak, dait awak, tetep yaq mengatakan Allah itu Esa, ndeq yaq jangke yaq kafir jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki basen Sayyidina Bilal, niki dalam mempertahankan akidah, berembe pun penyakit masih bertahan. Saq kedue malik, niki lebih mengerikan niki kisah ini. Dan mudah-mudahan niki bisa kita menjadi, ambil jadi renungan tiang pelungguh sami bersama. Saq kedue niki, wa Ammar bin Yasir, wa akhuhu, wa abuhu, wa ummuhu, wa Khabbab ibn al-Arat. Araq sahabat Nabi jari tukang peq klewang niki nggih, aran Ammar bin Yasir. Nah, niki tesiksa lantung amaq, lantung inaq, lantung semeton. Tesiksa. Inaqan temati, amaqan temati, semetonan temati. Nah, niki tesebut dalam Al-Qur'anul Karim, Allah bemanik nggih. Ada taun cerite para sahabat-sahabat lain seperjuangan agama Islam. Jari manik Allah dalam Al-Qur'anul Karim, "Man kafara billah min ba'di imanihi." Sai-sai kafir jok Allah setelah tican iman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, man talaffaza bi kalimatil kufri min ba'di imanihi bihi ta'ala, fa alaihi ghadabun minallah. Sai-sai ucapan kalimat kekafiran setelah tican iman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, fa alaihi ghadabun minallah, Dengan saq maraq niki yen tican murken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Kecuali orang yang dipaksa atas melepaskan kalimat kekafiran, sampai jangke mengeluarkan kekafiran, laguq tetep leq dalem aten seno ndeq berubah. Berembe ruen, tetapi yen tegitik siq dengan kafir, kat takhwif bil qatli, lamun mende ucap kalimat kekafiran, jaq mate muni nggih. Jaq mate muni tetu niki. Ndeq ya, uni-uni doang. Terus, wad darbis syadid, malik temput jangke nyeke losek. Wa kal ilamatil qawiyah mimma yakhafu ala nafsi au ala udwin min a'dha'ihi. Atau ente pesakit jangke-jangke engkah ne befungsi, yen mate atau awak engkah ne befungsi yen jangke pola tanah tapi siq dengan kafir. Nah, niki jaq araq jalan untuk melepaskan kalimat kekafiran, namun di dalam hati ndeq jangke berubah. Illa man ukriha ala talabbus bil kufri, kecuali lamun dengan seno tepaksa untuk melepaskan kalimat kekafiran sampai mengeluarkan kalimat kekafiran. Sehingga ndeq yaq mampu yaq tahan penyiksaan. Nah, niki ya jalan. Nah, niki jari dalil. Wal hal anna qalbahu lam yataghayyar aqidatahu, laguq leq dalem ate tetep ndeq naraq perubahan keyakinan, cuma hanya melepaskan untuk keluar dari penyiksaan orang-orang kafir. Nah, niki jari dalil bahwa hadza dalil ala annal iman wa tasdiq bil qalbi. Berarti iman itu adalah membenarkan di dalam hati. Laguq ndeq jangke berubah di dalam hati. Nah, niki ialah walakin man saraha bil kufri sadran. Nah, lain lamun dengan seno baruq tekene-kene doang. Au aneh ngene nggih. Au aneh, pokok kendeq temate, pokok kendeq pesakit dunie. Nah, niki ya berat niki nggih. Berat niki ya, ye. Walakin man i'taqadal kufra. Dan dengan saq meyakini kekafiran, mengiktikad kekafiran, pokok araq jalan keluar leq penyiksaan tong ate. Fa alaihim ghadabun minallah. Nah, niki dengan seni yen mauq murke Allah Subhanahu wa Ta'ala, walahum adzabun syadid. Dan mauq sikse yang sangat pedih dengan saq ndeq tepaksa, apalagi ne jangke sugul murtad. Nah, niki ye paling beleq aran kafiran. Afhasyu anwa'il kufri, sejelek-jelek, sejahat-jahat kekafiran. Sehingga lamun dengan murtad, nu ndaraq kancing kampung merariq, tetep kan jari hukum berzine. Engkance tao Bali, ndeq kanggo, engkance Cine, ndeq kanggo, engkance Kristen, ndeq, selapuq kance ndeq kanggo. La yarisu wa la yurasu, engkah saling warisi ane sugul. Justru menawar tunasan, lamun wah sugul tunasan, badan tulak, malik ke agama Islam. Jadi, Tuan Guru, kekafiran itu. Tunas? Maksudnya, napi kekafiran itu? Maka, kan terpaksa nih si, saya dengan adem kafir, malik adem kah, aku Allah dan Nabi Muhammad tuh nih. Nah, sampai mengeluarkan ucapan niki, laguq leq dalem aten, teguq tetep bahwa Allah itu Esa, Nabi Muhammad adalah Rasul Allah. Yen terpaksa isiq dengan kafir. Nah, tercerita dalam satu riwayat hadis Rasulullah sallam, anna Quraisyan akrahu Ammaran wa abahu Yasiran wa ummu Samiyah. Laeq dengan kafir niki nyanter sin meriin saq aran Ammar bin Yasir, lantung bapaq, lantung inaqan, sekeluarge nuhun meri siq dengan kafir. Nah, jari temeri sai aran inaqan, Samiyah aran inaqan di. Samiyah. Lamun ite je Sumiyah, oh, ada tindi. Samiyah, ye aran inaqan, saq aran Ammar bin Yasir tepaksa siq dengan kafir alal irtidad, tesuruh murtad. Nah, jari karena sudah kesepakatan mereka, orang-orang kafir niki nggih, sai saq tame jok agama Islam, sai saq teguq jok agama Islam, adeq tesiksa. Maka farabatu Samiyata baina ba'irain wa darabaha Abu Jahlin biharbatin fi farjiha famatat. Pun tetaliq naenan saq inaqan Ammar bin Yasir, tetaliq naenan eleq due unte. Kiri kanan jari tetaliq ni. Wah, saq tetaliq, men demat kayuq saq beleq isiq aran Abu Jahal, nemu kemaluan Samiyah no men tempuk. Ento rarat unte no seduan sek jari due inaqan niki. Toeq jari due maraq niki laguq tek mempertahankan keyakinannya, ndeqn mele berubah akidah. Nah, inilah orang perempuan pertama yang mati syahid dalam Islam. Paling julu sangkaq nie mati syahid, lantung semamen aran Yasir. Antung anak. Nah, fa amma Ammar. Nah, lamun Ammar jaq, nggih, tepaksa untuk mengeluarkan kalimat kekafiran. Nggih. Nah, faqila lahu. Nah, ni jaman sugulang kalimat kekafiran. Sampai tedengah siq para sahabat-sahabat. Lalu telaporan, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, unin Ammar jaq wah tesugul leq kekafiran, wah tesugul leq Islam, wah kafir, muk tengahan baru ucapan kalimat kekafiran, sangke nie ndeq temateq." Ie unin telaporan jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung Rasulullah bejawab, ya, napi jawaban Rasulullah? "Inna Ammaran." Ane jawab, unin teceriteang, "Inna Ammaran kafara." Ammar jaq wah kafir, ya Rasulullah. Ni yang pun bejawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kalla, sekali-kali tidak." Oh, ndeq meno sahabat kelamun Ammar, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq, ya Rasulullah? "Inna Ammaran muli'a imanan min qarnihi ila qadami, wakhtalatal iman bilahmi wa dami." Adeq taon para sahabat, lamun Sayyidina Ammar, Ammar seno, base Rasulullah, wah tesempenoq iman eleq ujung kepala sampai ujung kaki. Dait becampur iman kance daraq, kance daging, siq iman. Ndeqn yaq jangke sugul jok agame Islam, ye base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ata Ammar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah selalu terus engkah tesiksa, jari lalu ngelapor jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ammar. Wa huwa yabki, sambil nangis. Nangis, aran inaq ate mateq, amaq ate mateq, semeton ate mateq, berembe ndat yaq ndeq nangis. Mute julu mate malik. Mun jauh-jauh tante mateq, mun malik tante mateq, mun tesek. Jadi due. Masya Allah, berembe tante ndeq nangis, ye ntan tesiksa para sahabat-sahabat lain. Nah, ie ampun bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ainihi, ie ampun terus toseang aiq penenteng siq Rasulullah. Laguq kekaget tadi Rasulullah seang aiq penenteng. Nah, niki nggih. Terus, wah samare niki, wa qala ma laka, berembe tadaham. Berembe tadaham Ammar, base, "Oh, meni tadah, ya Rasulullah. Imban keselapuq ye mate, inaq ake mate, amaq ake mate, semeton ake mate, aku jaq anu, mepesugul bali kalimat kafiran, laguq eleq dalem ate, jaq ndeq bergeser keyakinan," base Ammar bin Yasir cerite Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat hadzihil ayah. Ye sebab mentun ayat tekene, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman." Nah, niki runten tabik para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir, nggih. Wan samara niki, entan tepesakit terus para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Maraq niki entan tepesakit para sahabat-sahabat Rasulullah, akhadhat Quraisyun tu'dzir Rasul wa tahtazi'u bihi khususan idza dhahaba ila shalah. Iye ampun terus aneh. Balik lagi. Kemudian, iye nu hengat orang Quraisy, annal idza lam yujni naf'an. Entan saq siksa-siksa dengan-dengan para sahabat-sahabat Nabi niki. Ndeqne araq manfaatan, bal zadal muslimin imanan wa yaqinan. Bahkan orang-orang iman, orang-orang Islam pada waktu niki seren beromboq keyakinan. Seren mantep keyakinan, seren tesiksa, seren mantep keyakinan. Masau ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, ie pun lalo demo jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain jari naraq aran demo, laguq lueq kance ni tokoh-tokoh laguq dengan-dengan kafir niki lalo jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kembeq, wa talabu minhu ay ya'buda alihatahu wa ya'budu alihahu. Meni bentat me Muhammad tu ni. Sahabat muk siksa, dini ni berobah. Side muk ganggu, tetep pemsiaran agama Islam dini ni. Bahkan sele mulie leq sahabat-sahabat. Meni entat me Muhammad, side yaq sembah Tuhan. Aku yaq sembah Tuhan, aku sembah Tuhan aku ni. Yaq bergeng muni ye. Nggih. Yaq bergeng muni dengan kafir. Yaq bekunsi muni ye. Adeq nu jaq aman jari, side aman, aku aman muni ye. Ye muni dengan kafir. Langsung turut, fa anzalallahu alaihi suratal kafirun. Yang pun tun ayat Al-Kafirun. Baraqan Muhammad. Qul, baraqan Muhammad, ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang, orang kafir, la a'budu ma ta'budun, aku ndeq jaq sembah ape saq mbe sembah. Wala antum abiduna ma a'bud, side masih ndeq miaq sembah ape saq muk sembah. Pade teguq, jari ndi, laguq ni jaq wajib teguq. Wajib teguq, wajib fanatik leq agame ni kanggo berobah ni kenal aneh pokok sebebas, salah niki. Nggih. Nah, terus, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum. Side masih, aku ndeq yaq sembah Tuhan, ambil aku ndeq yaq sembah Tuhan. Lakum dinukum waliyadin. Agamaku, agamamu, agamamu, agamaku, agamaku. Ndeq bau campur aduk masalah akidah aja. Ndeq campur aduk masalah akidah. Falamma ayisu, oh Muhammad, ni jaq teguq etet, nara bon penguit tenunin, berembe entan maeng unin. Piaq perdamaian menu unin, ndeq bau isin dana Muhammad. Mun menu jaq sedaq Al-Qur'an unin. Qur'an saq wade-wade Tuhan, dait sesembahan. Ye sedaq unin. Atau ganti Qur'an isiq Qur'an saq lain unin. Napi jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tun ayat, "Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in attabi'u illa ma yuha ilayya." Baraqan, lamun ye genti Qur'an niki semake sedaq kenabian, sedaq kerasulan. Aku ni yaq turut ape saq tewahyuang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ne turut perintah. Sengaq nie adalah seorang rasul. Nah, maraq niki tentang pesakit para nabi, para rasul, lain lantung para sahabat-sahabat, sehingge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahan tepesakit melalui pegawean, laguq diembargo Nabi Muhammad. Napi kene embargo? Ndeq tebeng tame makanan jok to Mekah, jok ahli keluarge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 3 tahun. Ndeqne seberaq-beraq nggih. Lain perang ape aran bom Bali doang. Mancet makanan anti mahal terus taek. Apalagi ne 3 taun ndeq tebeng. Ndeq tebeng tame makan makanan. Sehingge semengkelon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki lumut ndeq dait kayu. Nggih, 3 taun coba. Yen tan ndeq tebeng dengan pedagang, boye minah tebeng tame. Saq nambah motor, mendin tebeng tame. Nggih. Ndeq araq tebeng tame makan makanan, sehingge jalan sembunyi-sembunyi doang. Taun Sayyidina Ali boyaq kancen patuh, ie pun mauq bekelor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie mauq maraq niki entan, nggih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari sakit siq sereminang para sahabat. Akhir mun perintah lalo hijrah jok keto saq aran Habsyi, nani ye Ethiopia yang sekarang nggih. Ye lain teperintah para sahabat-sahabat, ye sermena si Nabi Muhammad sallam, ma yalhaqu bi ashabi, napi saq mendait si para sahabat, minal adza wa anwa'il adza, iliq entan tesiksa dan bermacam-macam bentuk entan tesiksa. Amarahum bil hijrah ilal Habasyati, lalu suruh hijrah jok tu dese saq aran Ethiopia, Habsyi. Nah, pada waktu niki hijrah yang pertama dalam Islam, yaitu berangkatlah 10 orang laki-laki dan lima orang perempuan, termasuk di antaranya adalah Sayyidina Utsman dan istrinya Ruqayyah bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milu lalu hijrah jok tu Ethiopia. Akan tetapi pada waktu niki adalah ndin tahan muaraq 3 bulan ente sengaq monyan lalu idapan terpencil kediq kance. Terus jauh lalu lah lain. Akhir menoleh malik. Niki terjadi pada tahun kelima dari hijrah. Kemudian setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dari kepungan, dari embargo oleh orang kafir, nah, mun perintah terus sahabat dan malik, lalu hijrah jok Habsyi malik, nggih. Nah, niki hijrah yang kedua. Dari sebelum hijrah Nabi ada juga hijrah dalam Islam. Pemerintah si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seluruh umat Islam lalu hijrah jok Habsyi. Pada waktu niki fahajara salasatun wa sab'ina rajulan wa ihda asyara imra'atan. Lalu hijrah 73 mame, 11 dengan nine. Minhum Ja'far bin Abi Thalib. Termasuk niki jari komandan adalah Sayyidina Ja'far, anak bije si Sayyidina si Abi Thalib, merton nisi Sayyidina Ali. Nah, di tengah perjalanan mereka berjumpa dengan Abu Musa Al-Asy'ari wa banu ammihi. Abu Musa Al-Asy'ari dari Yaman. Yaman, wa banu ammihi, dan pisaq-pisaqan kancen Abu Musa Al-Asy'ari. Nah, niki Abu Musa Al-Asy'ari niki ndin wah lo dakwah ndi tame dengan hati sukarela. Tame jok agama Islam. Berarti orang Yaman ndin wah lo teperangi lah. Dengan Nabi niki tutus bisaifi, dengan pedang. Laguq Yaman jan ndin wah. Ketena datang jok Mekah, tame jok agama Islam, taun muri sampai 70, sampai berduyun-duyun masuk Islam. Nah, ya ampun Nabi bemanik nggih, "Al-Yaman fil jannah. Al-Yaman fil jannah." Orang Yaman itu di dalam surga. Orang Yaman itu masuk surga. Ya bahasa Nabi, laguq araq dan mirip dari Indonesia nggih. Indonesia ndin wah, ketena lain ndin wah teperangi zaman Wali Songo niki nggih. Raje tebeng ngenyarang agama Islam, tame jok agama Islam. Mudah-mudahan pade tetame leq hadis baru niki kena al-Indonesia fil jannah. Orang Indonesia masuk surga. Nah, niki kita kebersamaan nggih. Mun berangkat terus. Nah, yen datang leq tanaq saq aran Habasyi no, nggih. Aneh, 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 Muhammad ni penter, Muhammad dengan kafir. Mun lalu kirim sahabat, lalu hijrah jok tu Habasyi. Meninta, mun rapat, berembe naq nani. Lalu sur baraq datu nun, tan tie tame-tame datang tie, ye jadek-jadek tie, udah tu tepetulak unin. Yang pun tutus, isi dengan kafir waktu niki dua dengan. Yang lalu jari Baghdad tu jari pelengek dengan. Tu ile datu saq aran Rajo Najasyi. Sai aran saq tutus niki Umar Ibnul As dan Ammar Ibnul Walid. Nah, ye tutus niki nggih. Nah, ye nuah terus berangkat sampai di Ethiopia. Jari sahabat-sahabat saq 84 niki wah meruq waktu nggih, tame dateng ye lalu ngelapor. Meni unin ngelapor, "Ayyuhal Malik, eh datu," unin. Qad dakhala fi biladika ghilmanun minna sufaha. Nani datu araq di kanak-kanak mame tame jok gubuk ko. Menurut kami saq leq Mekah, datu Mekah eleq nuni. Ie saq dengan bungul-bungul. Dah ngasaq bodo-bodo tie nuni. Berembe tan bodo datu, faraqu dina qaumihim. Engkah turut agamen papuq baloq anu ni. Wabtada'u dinan la na'rifu nahnu wala anta. Ngaku jauq agame baru, saq pelungguh ndeq taon, tiang ndeq taon masih agame ni mun jauq. Ngaku entan agame tauhid, agame tejauq siq Nabi Muhammad tu ni. Laguq pelungguh bukan ndeq taon, tiang doang ndeq taon. Muq kaji ni tutus siq kaum, siq pembesar-besar kaum, lantung keluargen-keluargen saq milu-milu tie suruq kone, adim saq dendeq bengen merukti suruq tulak. Yunin piaq fitnah. Laguq datu niki cerdas, nggih. Ndeq mele terimaq napi jajuaq laporan, laun dendeq laporan niki palsu. Ya ampun, tiang pelungguh sami lamun tecerite niki adeq tabayun. Napi aran tabayun niki? Cek kan juluq leq TV, cek dan recheck, unin nggih. Araq anu cek dan recheck leq TV niki. Adeq boyaq kebenaran juluq, ya ampun, cerita-ceritaan. Ada maraq malam minggu yang lalu, tiang kaiq ngaji tu, Timoya. Datang WA. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah tadi pagi Tuan Guru Haji Ahmad Ahyar. Sekarang adiknya menyusul Tuan Guru Haji Mukti Ali. Selamat jalan Tuan Guru Haji Mukti Ali. Ye unin WA niki. Dia tau bingung nggih. Terutama saq leq Gerintuk kenyeken dan musibah. Ndeq cek juluq kebenaran. Mano jemaah juluq. Demaq kabace niki ngebel tengah hari. Ustaz, unin, apet, ribut di tengah hari, ribut kembe, Bapak manekan Haji Abdul Latif Paran. Tuan Guru Mukti Ali ninggal, ondo juluq Bapak, dendeq pecah-pecah sadu. Tiang baruq jauq ziarah jok Gerintuk, manekan belang terus jok ti balik, berembe rembutuan baik, manekan ikan tedem. Nggih, ikan tedem muni. Oh, laguq kalau dengan dateng ni tuaq muni. Kembe, ain te anu nge-WA-WA muni. Kaye no niki ampoq ketuaan muni kene. Jari disuruh napi, napi jajuaq harus cek kan juluq kebenaran. Adin de jari dengan mujur di lantaran. Dan apa anu penyakit jantung, bedak muni mutenjo mau mati. Nggih. Pira kaji Rebo sajuluan, kenyeke ngaji tu. Tu keluwi. Meno masih unin, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia Tuan Guru Haji Mukti Ali unin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kembe mati lalo batur-batur niki. Nggih, mudah-mudahan lalo penyakit, ya. Nah, akhir waktu niki, raje niki ndeq mele nyerah nggih. Oh, mun meno jaq, nani cerite side meni dengan bongol, dengan adeq agame, dengan saq ndeq naraq. Saq bilin-bilin agame nau balon. Coba empuhan juluq ya pekasadu ni. La aslamuhum hatta ad'uhum as'alahum. Oh, ndeq bani unin. Ndeq bani ya serah nani dengan saq dateng jok gubuk keni, jok dese keni, lamun ke ndeqman pedateng jok ti, dia teh ketuan. Napi sebenar tujuan dateng jok dese, jok daerah base. Yang pun lalu tempuh, falamma da'ahum wa sa'alahum, ye lalu tempuh berangkat terus Sayyidina Ja'far jadi ketua, nggih. Penter Sayyidina Ja'far niki. Bije Nabi Thalib, semeton Sayyidina Ali. Mun becerite terus, mun te ketua si datu, tetu side ni dengan bongol-bongol, dengan si adeq agame nu balon, jauq agame baru. Mun datu, aran datu beketua, kurang-kurang ndeq tao bejawab, ni polisi dong ketua, ni begegit, gitu. Oh, ya pun bebaq jawab. Ayyuhal malik, oh gamaq datu, nin. Kunna ahlu jahiliyatin na'budul asnam. Aku laeq samuk sembah patung. Wa na'kulul maitata. Dait Bangke mukakan aran ndeq goroq, kan tangan kafir di. Ndeq goroq, bangke wajah hari ya. Begita ane ni Flores. Waktu ajaran kepala suku nggih. Ajin sampi, ajin kaul sekeq 550 juta. Lah, haji. Kita anu minta goroq kan tekelining-kelining di melon cepas sunin. Sampai kena jauh. Nah, iya ten begoroq dengan. Nah, iya pun bebasa dia sama kakan bangke laeq datu. Wa na'til fawahish. Gan boroq gawe dosa kenyeke kafir laeq datu ni. Kadi-kadi gan boroq lo bejagora, lo ngerampok, lo malik, wa naqta'ul arham. Dan sekedi-kedi, mau langsung dia pekewaan. Nah, ni, lain dikira pekewaan, je sifat jahiliyah menjauh. Aneh. Anu jaruan dapat dipatuh, nggih. Sehingga lemaq leq kubur kan teketuan tu. Wa ma ikhwanuka, ya semeton. Muase mempejauhkan ba'dul muslim ikhwani, setengah dengan Islam, semeton anak muni jentik, ketek si malaikat. Nggih. Dari kedi-kedi, nggak ada borok, lalu pelang panu sekedi-kedi besiaq, ndeq ko bekewa. Wa nasiul jawar, ndaraq aran tetangga ni. Tetangga jadi ndaraq, pokokn sai sekuat jari raje, sai selemah jari mangsa. Niki sifat orang-orang jahiliyah. Wa ya'kulul qawiyyu minad dha'if. Dait care kerok datu ni, sekuat jari raje, selemah jari mangsa. Gaan poroq dengan bilang malem, dengan nangis, "Tolong, tolong," munin dengan terampok. Gaan teporoq selain dari bulan yang empat, nggih. Lamun Muharram, Rajab, Zulkaidah, Zulhaji, dan Muharram, jendin lalu sugul. Yang bulan lain lalu dengan kafir lain. Hatta ba'atsallahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Sehingga tetutus jok kaji ya datu ni. Leq golongan kaji, seorang rasul leq golongan kaji mumuk taon keturunan. Yakni keturunan bangsa Quraisy. Wa sidquhu muk taon tan jujur. Wa amanatuhu muk taon tan amanah. Wa afafahu dait tindih. Ie tetutus jok kaji, fada'ana li tauhidillah, mun tenaq sembah Allah, mun tenaq betauhid aku Allah yang Esa, wa alla nusyriku bihi syai'a, dan mun tenaq kade dendeq besekutu Tuhan sesatu, Allah yang satu, Allah yang Esa, wa nakhla'u ma kunna na'budu minal asnam, muk cabut diriq terus ya datu, engkah mele sembah saran patung, berarti lamun sembah patung, aku piaq anu nin. Aku piaq, aku pahan, aku penganjeng, amun ie muk sembah, ndeq ape ndeq naraq akal, karan datu nin. Tetu nin, karena keni nin datu. Tetu. Wa amarana bisidqil hadis. Dan care tetenaq si Nabi niki adalah adeq jujur leq ucapan. Wa silaturahmi, saya suruh malik sambung silaturahmi. Dendeq besiaq besiul. Wa husnul jawar, dait solah leq tetangge, yen tak tesuruh. Wal kaffu anil maharim wad dima, muq tesuruh engkah lalo gawe dose, engkah lalo tumpahang darah, besiaq besiul. Wa nahana anil fawahish, balaq gawe kelengean. Wa qaulu zur, tebalaq malik besumpah palsu. Wa aklu malil yatim, kakan duit banen anak yatim masih tebalaq. Wa amarana bis shalah was siyam waz zakat wal haj, muq teperentah malik sembahyang, puase, zakat, haji, si Nabi saq dateng niki. Fa amanna wa saddaqnahu, muq beriman, muq benar, muq ie muq turut. Laguq si jadeq-jadeq kan ni tao-tao kafir hatu Mekah no, macam tan siksa, macam tan ape, sehingge teperentah si Nabi keno. Si Nabi hijrah jok gubuk kem datu. Ie unin becerite jok datu. Napi yang terjadi? Ie nuah dengah cerite Ja'far ibnu Abi Thalib, malik kan bacean awal surat Maryam. Kaf ha ya ain sad. Ie mun bace, "Dzikru rahmati rabbika abdahu Zakaria." Jari, leq Al-Ma'il surat Maryam ni kisah Nabi Zakaria dan Nabi Isa. Demen dengah maraq niki cerite, oh, agama ie tetu, base joring kene agama sih. Agama ni setan jangke nani mati bahasa terus ke Malaysia. Itu agama nu ni. Setan. Agama ni dia jadi mati bahasa ke Malaysia dia. Nah, iya ni datu niki oman meni cerita menja semeton bahasa. Fa aban Najasyi taslimahum, mun ndeqn mele seraqan. Mun meno jaq bahasa datu nu, saq mumparan salaq ie kenaq, side saq leq ngelapor salaq, angkat kaki segera unin tekene terus. Lamun ndeq jaq mate mun datu nu. Ya ampun, oleq terus juk Mekah dalam keadaan rugi. Faraja'a khaibin wa aslaman Najasyi wa man ma'ahu minal qissisin war ruhban fi dzalikal waqti. Ya ampun, tame terus juk agama Islam. Datu saq aran Najasyi nu lantung pendeta-pendeta, lantung menteri-menteri, lantung panjak-panjak, bi selapuq tame juk agama Islam. Niki terjadi pada tahun ke-7 daripada kenabian. Fa anzalallahu fi haqqihim, terdatang wahyu juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dzalika bi annahum qissisin wa ruhbana wa hum la yastakbirun." Tun ayat yang dait Muhammad saq nyanter rapat leq kecintaan juk agama Islam, juk dengan saq beriman. Mereka itu orang-orang yang mengatakan, "Saya Nasrani." Laguq ndeqn sombong, ia masuk ke dalam agama Islam dengan suka hati, lantung pendeta-pendeta, lantung-lantung budak selapuq, lantung-lantung menteri-menteri, bi tame juk agama Islam. Ie wah tame juk Islam, summa matan Najasyi, meninggal dunia datu ni. Mate ndi? Mate. Ndeq ngoneq jari ie tame nang agat jari niki, ie saq langsung umpul-umpulan tame di dalam surga. Bin mau pengikut endah. Nggih. Fasalla alaihi Rasul, mun sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma a'lamahu Jibril bi wafatihi, setelah tercerita isiq malaikat Jibril bahwa Raja Najasyi meninggal dunia. Wa hadza aslu sholatil janazah alal ghaib. Ye ni asal sembahyang jenazah untuk dengan saq mati, itu sembahyang gaib. Jadi tahun ke-7 daripada hijrah. Nah, niki ruen perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam, dan para sahabat-sahabat di dalam membela agama Islam. Yang pun manik Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, "Addibu auladakum ala tsalasi khisal." Cerita ajah anak jari, bahasa Nabi. Telu hal. Telu hal niki yang penting untuk tiang pelungguh sami didik bije jari. Pertama, hubbu nabiyyikum, ading kangen Nabi. Hubbu nabiyakum, ading cinta akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbu ahla baitihi, dan cinta juk keluarga Nabi. Wa alimuhu Al-Quran, dan ajahan Al-Quran. Telu hal tesuruh didik bije jari. Sehingga dalam mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tewajibang tiang pelungguh saq jari para wali-wali, para orang tua, adin ajah bije jari sebelum ajahan sembahyang, yaitu mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe dan wajib ajah anak. Oh anak, Nabi Muhammad seno ialah telahirang leq kota Mekah. Nggih. Terus setelah 40 tahun tangka jari nabi, jari rasul. Terus ie pun hijrah juk kota Madinah. Terus wah hijrah juk Madinah, tu taun wafat dan tu taun temakamang. Nah, ie tat wajib ajah bije jari. Kemudian tewajibang malik ajah bije jari. Napi sebab Wajib cinta jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja bisa jari niki, kembe anak gawe wajib cinta jok Nabi Muhammad. Sengaq lamun ndeq araq Nabi Muhammad, ndeqne araq tiang pelungguh sami. Koyo araq aran dengan joring, dengan leneng, dengan apa aran gelondong, dengan gonjak. Ndeqne araq ya araq di selapuq. Dari sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie ampun wajib kangen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ndeqman sempurna iman, lamun ndeqman lebihan kangen Nabi dari diriq mesaq langan selapuq manusie. Nanti, ya pun dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Eh, dengan saq beriman, maka dendeq ie jari sebab pemelale siq kanden anak jari dan doe bande untuk mengingat Allah. Nah, ie tesuruq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Nah, ie tesuruq jari aden ajah bije jari niki napi sebab Nabi Muhammad niki ie ampun tesuruq kangen, sengaq lamun ndaraq Nabi Muhammad, apa sih? Ayanda baruq niki. Nggih, di mukadimah baruq niki. Ie sebab apa? Sebab petaraq, lain ande ndaraq Nabi Muhammad ndeqne araq. Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak. Khalaqtu li ajli wa khalaqtul asya li ajlika. Lamun ndaraq kamu Muhammad, ndeqne araq piaq napi saq araq alam jagat raya niki. Mangkin butuh balaq baca selawat, kesembahyang, kumpul-kumpul. Kasadu mele ni. Tena-tena sedolah ke balaq. Ungkapang rasa cinta, rasa mahabbah jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ie sebab petaraq laeq lamun ndaraq Nabi Muhammad, ndeq tie araq. Kemudian, napi endah? Karena Nabi Muhammad niki rahmatan lil alamin. Untung ndeq maraq umat Nabi selaeq. Berembe entan lamun umat Nabi laeq, lamun ie bezakat, ndi dengan sugih-sugih no, telendang dan tegoloq. Mun ndeqman bi bezakat, itu ndeqman sugul gabah anu ni, nden ie dateng api ie kakan, api jari kakan. Ndeq nuntuk tulak kejep manusie niki ruen laeq, zaman laeq. Mun ndeqman araq bi, araq, lamun ndeqman bi nyogol, ndeqman dateng api, berarti ndeqne araq ndeq bani nyogol. Nggih. Nah, niki ruen care napi aran dengan laeq. Mun bakat kirim ni najis, mati gunting. Ni kambut sepupuq, mati yang pelinggih, nggih. Nah, ie sampai kangen Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Terus, malik, lamun napi aran niki, lamun sembahyang, ni kambut tu tebangkat, ni kambut tu sing kokoh. Dan wajib betulah ojok masjid tu. Di mantu Mataram, di mantu Mataram, taoq tu tengah bakat dan begabung pelai oleh jok masjid. Wah, nah, lahir Nabi Muhammad, solat merampek tu bakat tu sembahyang bau. Kanggo bibit taoq. Ustaz, Ustaz, sekediq doang niki. Menasa napi artin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, fil akhirin, fil nabiyyin, fil mursalin, fil a'la ila yaumiddin. Ada bika di Islam. Ah, iya. Anu, tadi misal, darah, anu, saya, anu, saya. Mari judul apa, nggih? Mari kan. Ajari, napi endah sebab ampun Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, dengan-dengan saq wah mate laeq lepos niki nggih, mun wah lahir Nabi Muhammad, alhamdulillah. Jekaru, wah nani jaq unin. Dengan Nabi akhir zaman. Napi endah dengan laeq lamun beramal sekeq tebalas siq sekeq. Tiang pelinggih, sekeq tebalas 10. Jangke rindu Nabi Musa, mun dait dalem kitab Taurat. Moga ya Allah, mun dait leq kitab Taurat. Sekeq amalan tebales 10, mudah-mudahan jamaq umat ketaoan base. Tejawab siq Allah, yen dateng lemaq leq akhir zaman seorang nabi aran Nabi Muhammad, ie wah tebeng lantung umat. Nurun ke solah jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait manik Allah, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma kunna mu'adzibin wa anta fihim." Allah nu ndeq siksa panjakan selama Nabi Muhammad berada di tengah mereka. "Wa ma kunna mu'adzibin." Lamun wah mate, ndeq jaq siksa. "Wa hum yastaghfirun." Selama masih araq ucap istighfar. Ni solah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie ampun wajib kangen laloq saran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nine lain, ndeq araq ni lain, jamaah sekalian, nggih. Mun haid, mbe tante koloq, tu baren unte, tante koloq baren bembeq, lalo tater. Ndeq tebeng tindoq, tu bale, mun haid. Siq dengan jaq adat jahiliyah. Nu kelengen. Mun araq kanak-kanak koceq, mame temateq, ndeq tebeng irup. Saq mame, saq nine. Saq nine temateq. Lamun Fir'aun jaq mame mun mateq. Bismillah. Nah, niki ruen zaman jahiliyah. Ndeq araq tebeng irup dengan nine, kadi yai ya ruen cengel-cengel ruen ni nani ya. Mana masih dengan jahil. Sementare ni ape unin? "Wa taj'aluna lillahil banat." Lamun Tuhan jaq mun berharap pade anak nine. Lamun nie jaq wa hum lahum wa hum ma yashtahun, lamun nie jaq ape saq kemele. Ndeq kanggo anak nine, saq pirup-pirup anak mame. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhu. Lamun tecerite anak nine, padem mue. Mule majaq adeq kamu jari nine, ndeq tong anak mame uni, ya. Araq anak mangkin akan meno ande. Ndeq araq, pokon sehat besenine nganak, pokon selamat senganak desa sugul. Alhamdulillah. Mun nie jaq berbeda lamun anak nine. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara minal qaum. Lalu bebuni, tuh gawa lain. Kadang-kadang dengan anak senine. Berembe tie nani uni, nine atau mame sugul, nine atau mame sugul uni. Mun nine jaman meruk tu dalam untuk mengatur siasat. Yen berembe entan. Yatawara minal qaum bima min su'i mimma busyira bih, si janten lile. Ayumsikuhu alal hun. Yen adeqen laguq jari aib selame-lame. Ndeqne tebeng, enggak nontrah, sing anak nine, sing anak nine, ndeq tekene. Jari aib selame-lame. Lamun ya adeq, ye turun bebuni. Di, atur siasat apakah yen mate, apakah yen pirup-pirup. Araq saq demen sugul, men peceq terus belung, men mate. Araq saq demen sugul, men betang aiq lepak, celep mantu mate. Araq hatai ke gunung, men saut lelo atas jangke mate. Araq saq tukaq padat. Itu sifat-sifat orang jahiliyah. Mande nande dan lahir Nabi Muhammad, iye tetairu hadir dengan nine. Sementara iye butuh ile dengan nine, berembe entan butuh. Araq doang dican irup siq Allah Taala. Nah, sesekeno ye mengkerumpun. Ade ne kance 50 gintir. Hai tame malem ni daftar. Daftar. Nah, mu betian, terus muna betian nyengkah de boyaqan. Demi nganak lewat tempur selapuq daftar. Sai saq mirip rue ne iye jari amaq, ndeq kanggo nolak. Itu sifat orang-orang jahiliyah. Am yadussu ala turab, atau yen mate, yen tutup mate ento dalem, entamaq ento dalem tanaq dengan care irup, irup. Sa'a ma yahkumuna, nu kelengeq care berhukum dengan jahiliyah. Pertame, ndeq beng dengan nine irup. Kedue, lamun Tuhan jaq mun piaqan, mun paran bedoe anak nine, lamun ie jari kanggo anak nine. Anak nine kejadian dengan kafir. Sengaq aran-aran patung eno dengan nine doang aran, walhal Lata aran, Uzza, Manat, Hubal, nine-nine doang aran, laguq mbe ie jaq Tuhan nyamun barang mudi anak nine. Nah, niki ro sifat-sifat orang jahili, sa'a ma yahkumun, itu sejelek-jelek cara menghukum orang-orang jahiliyah. Namun telahirang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selapuq dengan nine kanggo tindoq bareng semame timaq haid. Kah, lalu bekolot bareng bembeq bareng unte. No, ie kesolah, kanak-kanak ndeq naraq tebing ndeq irup selapuq ndeq ndaq ada selamat. Nine atau mame pade nilain hukum leq sisin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sai-sai beramal saleh, nine mame, beriman, beramal saleh, yen tican doang kehidupan yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade nilai jari, ndaraq bede nine dait mame. Cuma dalam masalah iman, dalam bede nundi perain, bede dendet lu nanti, oh, nie jaq due bagian, ambil sekeq nie. Dendet tu jadi, ada perbedaan. Mangkin, Ie ampun tiang pelungguh sami wajib betaon saq aran keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi wa min jihati ummi. Wajib betaon keturunan jalan mame, wajib taon keturunan jalan nine. Laguq hapal doang pade jamaah selapuq niki. Jalan mame 21. Jalan nine lime. Lueq ndeqman apal ande. Mase nyeke jari papuq ndeqman apal. Wajib, wa yajibu ala kulli mukallafin, bahasa ulama, ay ya'rifa nasabahu min jihati abihi wa min jihati ummihi. Wajib leq dengan saq mukallaf, no aden wikanang Nabi, wajib wikan keturunan Nabi jalan mame dan jalan nine. Jalan mame 21, jalan nine bisa 21. Muhammad anak Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Hasyim, Hasyim anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Qusayyi, Qusayyi anak Kilab, Kilab anak Murrah, Murrah anak Ka'ab, Ka'ab anak Lu'ayyi, Lu'ayyi anak Ghalib, Ghalib anak Fihir, Fihir anak Malik, Malik anak Nadri, Nadri anak Kinanah, Kinanah anak Khuzaimah, Khuzaimah anak Mudrikah, Mudrikah anak Ilyas, Ilyas anak Mudar, Mudar anak Nizar, Nizar anak Ma'ad, Ma'ad anak Adnan. Ie jalan mame. Oh, pilu aran lueq uni. Aran lueq anon nomor HP. Anu, ape anggotane leq HP ne, men HP kan ndeq tao jabane jangke tengah malem. Nani, uni ni, naq rohan. Kirimang kepeng papuq uni. Laguq adeq tao tegal HP side terimaq anu ni. Obat berajah suruh bayi jangke menah. Nggih. Lamun kewajiban dengan tane jaq, lalian jaq udah salah, nggih. Kemudian, mangkin nggih, coba sebutkan. Muhammad anak Abdullah. Abdullah anak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak Hasyim. Hasyim anak Abdi Manaf. Abdi Manaf anak Qusayyi. Qusayyi anak Kilab. Kilab anak Murrah. Murrah anak Ka'ab. Ka'ab anak Lu'ayyi. Lu'ayyi anak Ghalib. Ghalib anak Fihir. Fihir anak Malik. Malik anak Nadri. Nadri anak Kinanah. Kinanah anak Khuzaimah, Khuzaimah anak Mudrikah, Mudrikah anak Ilyas, Ilyas anak Mudar, Mudar anak Nizar, Nizar anak Ma'ad, Ma'ad anak Adnan. Muhammad anak Aminah, Aminah anak Wahab, Wahab anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Zurah, Zurah anak Kilab. Tu ten besopoq papuq balaq Nabi leq datoq saq kelime aran Kilab. Nah, wajib petaonan niki, wajib den hajah bije jari. Dan ie wasit dede-dede ulun bije jari niki lantaran niki dengan mulie niki lam yunqilni min karimin ila karimin ila sulbil karim. Ndeqn wah bepindah anu cahaye base Nabi Muhammad, eleq dengan mame saq mulie, jok dengan sulbin dengan mame saq mulie. Wa ila arhamit tahirat, dait jok rahim dengan nine saq solah, saq bersih-bersih. Ye, wasit popok-popok ulun bait niki Muhammad anak Abdullah, ndeq. Ni menyanyi dot Sasak isiq. Dot Sasak isiq dede ulun bait. Nini ajari solehah, anak kade soleh. Nggih. Ape ni dot Sasak nu? Narang mudait aku. Cek tau nike menyanyi, nike mudait. Nggih, nah wajib niki. Ya, taon laguq leman. Suruq anu, ya, jari susunan nggih. Susunan aden saq denden hai ite jari dengan toaq ndeq dait, tentare berembe tetajah anak bait nggih. Kemudian, wa yanbaghi lisyakhsi, basen ulama, seyogianya bagi seseorang ay ya'rifa auladin nabi wa banatin nabi. Adin wikan bije-bije nabi dan bije-bije mame dan bije-bije perempuan. Wa hum sab'atun, araq pituq. Bisa pituq? Leman apal. Anu. Pertame Sayyidina Qasim, due Zainab, telu Ruqayyah, empat Fatimah, kelime Ummi Kalsum, enam Abdullah, kepituq Ibrahim. Nah, selapuq saq pituq ni, enem mauq eleq Siti Khadijah, telu eleq sai? Sekeq eleq Sayyidina Juwairiyah. Jari saq pituq no, enem lahir mauq eleq Siti Khadijah, sekeq Ibrahim mauq eleq Juwairiyah. Kemudian, wa yanbaghi lisyakhsi ay ya'rifa, seyogianya bagi seorang niki adin kenal, adin wikana azwajatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq wafat, saq ndeqman wafat setelah wafat Rasulullah, yaitu ada sembilan. Aisyah, Hafsah, Saudah, Sofiyah, Maimunah, Romlah, Hindun, Zainab, Ruqayyah, Juwairiyah. Ye wajib petapal saniki. Wah, aje ye tak ada dia tinggal jari. Neneq saq nomor HP janten araq, dia tak apa. Tiang jadi ini apal nomor HP. Nggih, nah, meni-meni ye serun apal aden sataon keturunan Nabi. Sengaq mun no, yo ni nyanyian oma, no, entah ni nyanyian oma. Tak kenal maka tak sayang. Lamun dikenal, jangan kangen nanti. Lamun tak kenal, perjalanan nyebut kangen, Nabi mun taon kangen. Lamun taon Nabi no berarti kerengan baca selawat. Demen baca selawat. Sengaq rindu jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah sekalian, ini baru pertama di hadis baru niki, ajah bije jari niki cinte jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan napi sebab-sebab tesuruq cinte jok Nabi Muhammad. Baru Bapak peredan ni, ape artin selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Mule ni araq ijazah misi Bapak Haji Safirudin, laguq lupaq dari wi. Nggih. Nah, jari, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ni kena Sayyidina, di Sayyidina. Laguq kelueq, Allahumma shalli ala Sayyidina, ni. Sayyidina, ni, dengan nggih, araq tasdid tu. Sayyidina. Ya Allah, sampaikan rahmat salam atas penghulu kami Nabi Muhammad fil awwalin, pada yang pertama, pada yang permulaan. Jadi mesaq Nabi Muhammad paling julu. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Begitu juga sampeang selawat dan salam. Nah, jari niki adalah merupakan lamun eleq Allah Ta'ala nu rahmat. Aran di lamun eleq malaikat tunasan ampun. Lamun eleq ite adalah doe. Jari dan bedoe. Sampaikan selawat salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil akhirin, pada yang akhir berarti sampai akhir zaman. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Ya Allah, sampaikan selawat salam, rahmat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fin nabiyyin, pada nabi. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Begitu juga ada sampai salam, rahmat salam juk mursalin. Jari selawat salam Nabi Muhammad aden sampai leq awal, leq akhir, aden sampai juk selapuq nabi, aden sampai juk selapuq mursalin. Pire nabi saq tepiaq siq Allah Ta'ala? 124.000. Pire jari rasul? 313. Pire saq wajib taoq? Selae. Pire saq tame juk ulul azmi? Lime. Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Nuh nomor ranking terakhir taoq. Jari anu keruan urutan niki. Nah, wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la yaumiddin. Dan mudah-mudahan sampai selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil mala'il a'la, sampai tu aras kursi selapuq sampai hari kiamat. Ye kena hati apa? Ye boleh lo padilah tempat cerita si bapak nanti padilah. Dan balen ulang artian bareng keluar araq piran ijazah. Nah, niki nggih. Saq kedue, kewajiban tiang pelungguh sami ajah bije jari. Wa allimu auladakum. Ajah bije jari. Ayyuhibba. Ayyuhibba ahla baitihi. Aden cinta ojok ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Aden cinta ojok ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari wajib kangen ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran terjelaskan, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Baraqan Muhammad, ndeq yaq mele upaq eleq entan saq sampeang risalah ni kenabian, entan ketenam gawe solah gawe balang gawe lengeq tenam dari jok agama Islam bertauhid kepada Allah. Ndeq yaq ihtiraf, hayu. Terakhir, nggih. Qul, baraq Muhammad, la as'alukum alaihi ajran, ndeq yaq bait upaq leq entan saq jauq risalah niki, base Nabi, illal mawaddata fil qurba, kecuali kecinta jok kari kerabat, keluarga, base Nabi. Yang pun wajib kangen ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kampung mari, rangka sai-sai mari, Habib Rizik, ya lemaq, no tahu, anu. Nggih. Dengan niki ahli bait Rasul niki adalah keturunan Nabi, sehingga andai nak bederek ulama kaji keturunan Nabi niki timaq ndeq alim, nomor satu si kuping, sai pejulu, dan pejulu satu ahli bait Nabi niki dan ulama. Kenapa? Karena ada bud'un Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arek leq awak ahli bait Rasulullah. Kali sekeq jamaah nggih lagu lemaq sambung malik. Berhubung Tuan Guru sampun rauh, tiang sekedar niki kan kurang lebih napi sampaian baru, mudah-mudahan ada manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.